Ya, suasana di siang hari ini bos. Ini kalau siang di kafe misro. Nah gini kalau siang ini panas. Ragus yang narik ki, wah apa angin nih? Angin bos. Alhamdulillah baru dapat satu ini bos. Anginnya kencang. Angin sepoi-sepoi. Gara ngantuk. Aduh, ngopi menang kira. Iya lah sih. Turu karone oleh. Ini masih itu tadi. Enak rame. Iya. Pemburu patin. Bentar. Sore bos, saya mulai aduh cek rombo oleh 10 oleh gelondong. Oh situ top. Oh karena konco sana. Oh megap-megap jaluk dirilis yo. Ya nih. Ayo ya. Gedean mau sing pedot. Temen gedean yang mau. Bang. Lupanya kayak terpede, kayak anu ya, kayak lumayan tapi yo. Ini kerumbu kayak itu ya, kerumbu enggak. Lumayan do bolong titik sak jempol. Bisa nggak ketemu bolongnya. Untung gua karo kena apa nih. Bolong. Yes. Mulai. Oleh wangi. Loh, kadung enggak nu dirilis wis jangkrik. Bisa dirilis sih lho. Dirilis. Aku pinter rupane kok. Dirilis. Mantap terus. Dirilis ya? Jalan mana? Ini sih nang ngene. Ono lho, nggone bolongan kono lho. Janjian. Wes. Oh nakalan iku sore. Mau gak gelem golek. Apa nih? Lah aku sih sak kresek.
cacing tuku 10 ambek piro mau iku? Ambek sing bekas winginane. Nepot. Jaremu gak usah akeh. Assalamualaikum bos, wae mulai bos. Aduh. Kate magrib ya. Gak kerasa. Itulah susah kayak dulu loh. Itu untuk teman-teman yang sering mampir di acara mancing, saya ucapkan terima kasih. Dan jangan lupa untuk selalu jaga kesehatan ya, supaya bisa mancing lagi ya. Yang mikir saya api-api ya. Nah ini spotnya. Oh spotnya ganteng spotnya. Saya mancing saya mau lelek. Oh, spot penuh misteri, nggak jelas umpannya. Mantap. Laris itu tok bos.